Шайх, дийца вайна, нах дине кхойкхучохь, уьш дине муха кхайкха беза? Цаьрца муха некъ лело беза? Ахь дине кхойкхуш болчу нахана уггар чӀогӀа Ӏаткъаме хуьлуш долу, мехала долу, жовхӀаре долу хӀума хьахдехьа, муьлххачу хӀуманна чӀогӀа Ӏаткъам хуьлу ахь дине кхойкхуш болчу нахана, муха некъ лело беза цаьрца? Уггар хьалха нах дине кхойкхуш болуш волу стага шен дегӀ дицдина, цуьнан коьрта Ӏалашо бусалба дин хила еза. Со мичча метте дин кхайкхо водарх, со сайн мутаӀеллимашца хуьлу. Тхо оцу меттигехь оха дине кхойкхуш болу нахана дӀайоькъуш йолу хӀума, мискачу нахана луш йолу хӀума, оцу хӀуманна тӀехь оха массара цхьатерра болх бо. Тхох шайх верг, мутаӀеллим верг тӀехьоьжучун къастор воцуш, оха массара цхьатерра гӀуллакх до цигахь. Цундела нахана ахь дӀадеш долчу къамелалла а, хьан дегӀаца гойтуш долу масалехь чӀогӀа Ӏаткъам хуьлуш бу. Ас цхьа тамашийна долу дийцар хьахор ду хьоьга. Цхьана меттехь Африкехь тхо дин дӀакхайкхош а доцуш, оцу дине тӀеэца баьхкина болчу нахана юкъахь цхьа кеста мозгӀар вара веана. Вай бусалба вежарий къийсалуш, бусалба дин бакъ дац, тӀеэца дезаш дац, харц ду бусалба дин бохуш. Иштта и къамел деш волуш и мозгӀар, охьатаьӀча цу мозгӀар киснара къолам охьабийжира цуьнан. И охьабоьжуш, и охьатаьӀале, вай бусалба ваша цуьнан къолам дӀабелира оцу мозгӀаре. Цул тӀаьхьа юха шен къамел деш вара иза. Шен къамелах саза а сецна, цул тӀаьхьа: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», аьлла, дин тӀеийцира цо. Оццул гӀиллакхе, кӀеда-мерза долуш шу бусалба дин тӀеоьцур ма ду ша аьлла. Вай бусалба ваша далийна долу 120 далил довод ца тоьира цуьнан, амма цо шен дегӀаца гайтина долу кӀезиг долу масалх Ӏаткъам хила дине веара и кеста мозгӀар. Цундела дин дӀакхайкхош волу стаг уггар хьалха шен дегӀа тӀехь масал гойтуш хила веза, матталла чӀогӀа.